Allinchamususqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walaylla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan uj yachay apamusaykichis. Kunan día wicharichimunay karqa kay video kay takiy runaj Vivir Quintana nisqata. Kay takiy canción, a ver ima takiy, canción sin miedo nin, eh? Chay ninman takiriy ama manchikuychu nispa, eh? Chayta wicharichimunay karqa. Wicharichimuni kay YouTube watiman bloqueawan, kay bloqueasqa. Tukuy ladopi nin, este video incluye material protegido de, por derechos de autor por lo que se ha bloqueado en todo el mundo nin, eh? Chayrayku bloqueanku. Eh, chantapis kunan kay takiyta wicharichisaj kay TikTokpi qankuna qhawarinaykichispaq kay eh, semana tukunniraj tukukushajtin wicharichimusaj qankuna qhawarinaykichispaq. Chayta willariy munarqaykichis chantapis kay eh, suscriptor Pablo Escobar qhispichiwachun imarayku kay mm, takiy runa Héctor pa, Paves chay mañarimorqa pay eh, mana oqharimunichu sutinta chayraykus qhispichiwachun chayraykus chaytapis uh, parlariy munasarqani. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy otra vez me han bloqueado, ya saben por qué, porque digo cosas que quizás el sistema y muchas cosas y por derechos de autor me bloquearon, porque ¿qué le vamos a hacer? A petición del suscriptor Raúl Bernal Mancilla tenía que subir eh, al artista Vivir Quintana Canción Sin Miedo. Eh, yo he subido y automáticamente le bloquearon. Apenas una visualización tuvo y ya lo bloquearon. Eh, el motivo es de que este video ya saben que lo voy a subir eh, a YouTube. Lo importante es que quiero que vea el suscriptor que eh, yo estoy cumpliendo con lo que he dicho, porque para mí cada suscriptor que eh, pertenece a este canal, que forma de este, parte de este canal, es muy importante para mí y merecen respeto. Y es por eso que eh, este video es para avisarle que lo puede ver en TikTok, pero a finales de esta semana. Yo creo que el sábado lo voy a subir para el domingo y estará porque tengo que editarlo cada 3 minutos. Ustedes saben que en TikTok no puedo subir más de 3 minutos. Es por eso que voy a tardar. También decirle al suscriptor eh, Pablo Escobar que me disculpe por no mencionarle en la canción de Héctor Paves, de la canción La Pobre Loca. Él también ha sugerido, solamente mencioné a un suscriptor, no me di cuenta porque lo tenía apuntado en otro lado y ya cuando revisé pues me, me daba cuenta. Entonces pido disculpas por eso. Lo importante es que voy subiendo uh, los, las sugerencias en sus en las fechas que voy diciendo. Lo importante es que también ustedes me tengan un poco de paciencia, porque todas las sugerencias que ustedes me piden lo estoy apuntando, lo tengo y quiero complacerlos a todos porque todos ustedes eh, hacen este canal, porque sin ustedes no hay este canal, y aparte con los artistas. Eso es muy importante. Yo, para mí es importante, no sé si para otras personas, pero para mí sí, cada, cada suscriptor cada sugerencia es mm, muy importante para mí, eso quiero que entiendan. Bueno, sin más que decir, nos vemos en el próximo vídeo. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.